Well, they ask me why I sound like this, with a six-string growl and a hammer fist twist. Why I talk back when I should behave, why I show up loud like I'm digging a grave. I say, son, I ain't here for your rules or permission. I was raised up proud on a rebel ignition. Cause I was born to raise hell, it's in my bones. Cranking Skinner loud on a rotary phone. My daddy drank whiskey, my granddad did too. So don't be surprised when I howl like a fool. I don't sit in silence, I don't play it small. This outlaw blood don't blend at all. You call it trouble, I call it tradition. I was born to raise hell, it's a family tradition. Wine in a three-piece suit, I shotgun beer and scuffed up boots. You can keep your manners and your champagne crowd. I'd rather two-step with the bar lights down. They said you're too rough, I said damn right. I was cut from leather and Friday night. Cause I was born to raise hell, it's in my name. Ain't here for clout, I ain't playing no game. My mama lit fires and my uncle raised Cain. So don't look shocked when I dance in the rain. I don't fold and run, I'm the tailgate preacher with a loaded gun. You call it reckless, I call it conviction. I was born to raise hell, it's a family tradition. Bloodline's got moonshine veins, Bible in the dash, but we sin just the same. We ain't rude, just real, and real don't change. So if that's too much, stay out of my lane. I was born to raise hell, stomp the floor, let the devils know what I came here for. From the sawdust bars to the county fair, you'll hear my name in the midnight air. I don't fit in and I've never tried, got boot marks deep in my hometown pride. You call it chaos, I call it religion. I was born to raise hell, it's a family tradition.
Está se aproximando o tão aguardado 13º Encontro de Carros Antigos em Pato Bragado, no Paraná. Um evento que reúne apaixonados por veículos clássicos de toda a região. Para expositores será cobrada uma taxa de inscrição no valor de R$20, que será destinado à cuidadora de animais de nossa cidade. É importante destacar que, por questões de segurança e organização, não será permitido a entrada de bebidas e churrasqueiras no local do evento. No entanto, os visitantes e expositores poderão desfrutar de bebidas disponíveis à venda no próprio evento. Além disso, quem quiser aproveitar uma refeição ou um momento de descanso, encontrará diversos restaurantes próximos ao local, oferecendo opções variadas para tornar o dia ainda mais agradável. Não perca essa oportunidade única de apreciar carros antigos, trocar experiências e vivenciar um ambiente cheio de história e paixão pelo automobilismo. Patrocinadores oficiais do 13º Encontro de Carros Antigo de Pato Bragado. Realização: Carangas Company. Apoio Prefeitura Municipal de Pato Bragado. Instituição Financeira Cicobi Confiança. VIPnet Telecomunicações. Milcar Restaurações de Antigos. Mecânica Toninho Peças e Serviços. Túlio Espaço Imobiliário. Personal Pavimentação. De Pato Autopeças. Móveis e CIA Móveis sob medida. Se quiser se tornar um de nossos patrocinadores, é só falar com a gente.